Assalamu alaikum, ken asón onora? Alhamdulillah, añí bála así. Aijja eggúa bilor mazé boiyaré ekkán important topic loiyaré onorar muúntu aiccí. E video zodi bála lage de tákile onorar request tákibo de, e video hámaka share gorí diba, báiyoré ekká gorí support gorí zaiba. Añáttu e video mazé hotá hoitó mone hoódde cúna dó aina. Aina dami né náki cúna dami? Ziín niki añára thiañ foicá zoma gorí baade, bicí mehénnot gorí baade, kissú thiañ zomai baade cúna ókkol banai né. Ei cúna híin dami né náki aina dami? Aijja de asé yíanor babote discuss goijjum de. Age mui juab no dibar age tuñí zodi zano de tákile aina dami né náki cúna dami, more ekká gorí juab fán di félo. Tóile añára añára juab homma zaigói. Añí zeddúr zani héddúr loiyaré hoitó saidde tákile aina dami. Kiyólla hoitó sailé, zeén niki cúna asé sai añára cúna hanot dibála, oñlot dibála, hoitó maiyafuainde hanot de, maiyafuainde golat de, maiyafuainde matát de, maiyafuainde átot de. Hítara de asé cúna dibá ze saitó zade ki homma de? Aina homma de. Aina homma saiyaré zodi cúndor lage de tákile de asé cúna híni zennát diya fore yían de de. Zodi eçákottú diye, eçákottú cúndor no lage de tákile eçákottú de de. Onoráre mui ekkán jiníc buzái somodde. Tuáñttú thiañ asé, tuáñttú elóm asé, tuáñttú zindilla jiníc tábotok, tuñí jiníc híin loiyaré honó ottór mazé borái no goríyo. Tuáñttú thiañ asé de híin zodi, tuñí zodi híin loiyaré borái gorí soló de tákile, tuáñre maincé hoibó de ki, zindilla niki aina saiyaré cúna eçákottú diyaré cúndor no lager, eçákottú bodoli dibo. Ekkán maincé hoibó de, hoitóba inín de asé indilla thiañ, hoitóba indilla thiañ, manúic indilla. Mui ki hoitó somodde onora buzí faron no hozani. Mui de asé dúr lamba gorí deeply hoitó no somodde onoráre. Hoitóba onottú elóm asé, tuñí de asé elóm asé de híin loiyaré de asé elómor dhíkka gorí ar ham no gorór. Tuáñttú elóm híin de asé ar zonottú cúndor laa foribó, tuáñttú añguri híinottú ar zonottú faida faa foribó. Hoitóba tuñí eggúa dhoóñr manúic, tuáñr dhoóñr manúicottú de asé ar maincóttu asé cánti faa foribó. Jiníccán onorá soó, ehón ki tuñí elómdar, tuñí ki sobsete dami, náki tuáñr acá loiyaré, ziín niki tuáñr bóroca loiyaré asé, manúic híin dami? More ekká gorí juab fán do sai. Tuñí zodi tuáñr gá, tuñí zodi dami báfo de tákile, manúic unolla de asé hámaka lussán óit fare, manúic híine de asé tuáñr lafólla zodi tuñí duñrot de tákile, manúic híine tuáñttú kissú no fait fare. Hétolla bóli zindilla niki ainattún aró de asé cúna cósta. Ehón tuáñr gá tuáñttú nizor gá nize yían báfa foribó de, mottún aró manúic un dami. Kiyólla, tuáñr tuañguri dehó de hítararé, tuáñr elóm dehó de hítararé, tuñí duniyar mazé ebbe sobsete elómdar, thík asé? Tuñí elóm híin hóros goríbolla manúic no fo de tákile, tuáñr elóm híin hoçé loi zaiba? Tuñí zaré niki híin jiníc híin dór, tuñí elóm ziín niki dór maincóre, tuáñttún aró mui sobsete bozonto manúic híin dami. Tuñí ekká gorí, ekká gorí nozor lagaiyaré, suk dinúa bondó gorí ekká gorí giya gorí soó. Añí eggúa endilla manúic, aijja onó proud gorí hoóidde noó, añí honíkkoré noni, añáttu hoitóba maincóttun aró kissú jiníc bicí asé, hoitóba maincóttun aró kissú jiníc añáttu hom asé, kintu añáttu ziyán niki bicí asé, añí zibonor mazé, añár laifor mazé maincór muúntu de asé yían zaiyaré de asé añí ki no gorí goi. Nái de eggúa maincór muúntu zibonor mazé yían añí no dahái goi, añí ekkán buzí de ki, añí ekkán jiníc yían matát rakí de, cúnattún aró de asé aina dami. Añí yían mazé zodi giyé de tákile añí cúnari, kintu añí buzí de uní aina. Kiyólla ítara añáre saá de hétolla. Añí ziyán niki ítarare hoiyúm, añár hotá ítara fúnibo de zendilla niki ainar dhíkka. Onorá saiyó. Añí buzí de añí cúna óile ítara aina, añáttun aró de asé ítara bála, añáttun aró ítara dami. Tuñí zodi sirif ekkán jiníc zodi matár mazé zodi gólai faijjó tákile, tuáñttú de asé házaro házaro maincé de asé kissú cíkibo, tuáñr duara de asé aró manúic de asé kissú bála óiyaré aibó, somaj de asé aste aste bodoli zaibói. Toi mor topic óilde ennan báiyain, dua goijjó molla ekká gorí, mui de asé hámica onorálla dua goróm. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.